Ad neqɛed akka cṭaḥ. Allez. Donc, azul fell-awen. Azul akk d aḥmayan, ugad i ɣ-d-ittabaɛen, ugad i ɣ-iḥemmlen. Azul i Leqbayel merra anda ma llan. Wagi srid kan akka mecṭuḥ, mačči kan ad nẓer, teẓrem d acu i yeḍran diɣen takit, juste en 2 jours di tmurt n Leqbayel s umata. Ad d-nkumaṣi kan les attaques-nni des étudiants de l'université Targa Uzemmur. Yeḍra wayen, yeḍra ubaxix, la la police, la iǧadarmiyen, bac ad frun timsalt. Ad as-tiniḍ d les animaux sauvages nekni, neɣ ad as-tiniḍ ur nettekka ara ma i tiyitwin. On est là bac ad ɣ-wten, ma bac ad ɣ-awin ar lḥebs, on est là, mais bac ad ɣ-ḥudden, neɣ bac ad frun, ils sont pas là. Ur d-usin ara wigi ad xedmen lewqam di tmurt taqbaylit. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, une bijouterie deg Iɣẓer Ameqqran, à 900 mètres du commissariat. À 900 mètres du commissariat, ǧeɛleɣ ma d axeẓẓer ad txeẓẓreḍ s ṭṭaq ad d-twaliḍ. 900 mètres, acu d 900 mètres? S ṭṭaq ara d-xeẓẓren ad d-walin. À 900 mètres wwḍen-d, waḥed ssaɛa après i d-wwḍen. C'est-à-dire armi i ruḥen imakaren-nni i d-wwḍen ipulisen-agi. Lukan deg winat, deg Iɣẓer Ameqqran, slan belli tella manifestation neɣ la marche pacifique di la place Saɛid Muqbel, 30 secondes ad awḍen. 30 secondes ad awḍen. Wellah, lukan ad d-awin les hélicoptères. Imi d takerḍa tmurt taqbaylit, c'est une attaque à main armée, c'est une bijouterie, attaque à main armée, iḥun Rebbi, ulac meḥsub lmuta, mi bab tḥanut-nni waqila iblisi ciṭuḥ deg ifassen, akka mi yekkat, mi yewwet, yewwet netta, c'est normal, d taḥanut-is, yezmer-as ukridi ahat ad d-yeqḍa, xaṭer ẓram akk kullec d akridi tineggura-agi. Donc, akken ẓriɣ nekkini, ça fait, ils sont complices. Ils sont complices. La police xeddmen akk annect-agi exprès, bac akkenni ad ɣ-rwin lmux-nneɣ, bac ad ɣ-ḥeqren encore, yerna ad ɣ-qqaren ur tezmirem ara, yerna ccaɛ. Tigejda fkan-as times. Waḥed 2 jours-agi neɣ 3 jours-agi, diɣ fkan-as times i Tigejda. Donc wigi usan-d vraiment ad ɣ-rwin. Ass-agi di Tizi Wezzu, diɣen takit pour humilier et tabasser les Kabyles, ils sont prêts. Ruḥen-d diɣ ɣer Tizi Wezzu, parce que aṭas i iruḥen pour soutenir Sofiane Authentique. Eh ben, aṭas diɣ i refden ass-agi. Ad nuɣal d iqelwuca, rfed, rkeb ɛebbi, rfed, rfed kan ar ukamyu truḥeḍ. Yerna aql-aɣ nessusem. Les terroristes nekkni tura. Ulac acu nexdem. Ur nenɣi, ur nexdim lbumbat. Ẓra, Tebboune-agi d aḥeqqar iɣleb Bumedyen. Tebboune-agi yusa-d ad ɣ-iḥeqqer, wwin-t-id bac ad ɣ-iḥeqqer. Avec complicité de la France, bien sûr. Tettekki Fransa. Nekkni mačči d arraw n Fransa, d nutni i d arraw n Fransa. Ntuma wlad Fransa, ya Tebboune, on n'a pas voté, les Kabyles n'ont pas voté pour toi à cause de ça. Parce que tu es le fils de la France. Bon. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen diɣ ad teẓrem kan tamuḥeqranit, il y a quelqu'un, ɛṭit ṣṣaḥa, qui a divulgué ça. Mi ara d-truḥeḍ di Sṭif ar Bgayet, ad d-telḥuḍ 39 kilomètres, abrid Ad lǧennet, ah. Abrid am win n Fransa, double voie, sidi, ad tdubliḍ ɣef yiman-ik, ulac l'encombrement. Akken ara d-tawḍeḍ la frontière n Bgayet, mazal-ak ad d-nini waḥed qrib 70 kilomètres ad tkecmeḍ Bgayet, zeɛma c'est la limite, syenna i tebda Bgayet. Eh ben, il y a une seule route. Yiwen ubrid, yiwen yettawi, wayeḍ yettaru, yerna d la route numéro 9. U yerna le projet ččan-t, ččan-t, le projet ččan-t. Ččan-t le projet. Nutni akk ad truḥeḍ ɣer lekwaɣeḍ, tettwaxdem la route numéro 9-agi, tettwaxdem en double voie. Ɛṭit ṣṣaḥa i uqcic-nni d-isekflen akk lecɣal-agi. Donc, akken i d-nniɣ, encore des arrestations di Tizi Wezzu. Diɣen ad d-nini yiwen uqcic qqaren-as Massi Tacor, yewwi une nouvelle fois le combat, neɣ il a gardé le titre de champion de l'Union européenne s drapeau imaziɣen, et il a demandé une chanson n Lwennas Meɛtub, xedmen-as-tt-id. Ur tettu ara Mira Muknac diɣen takit, han niqal iḍelli. Iḍelli neɣ send iḍelli. Xedmen-tt sous contrôle judiciaire. Ass-agi, le procureur yerra-tt-id. Le procureur n'était pas d'accord. Le procureur aɛerbub, as-iqqar Mira Muknac, je vais aller encore plus loin, as-iqqar. Je vais aller encore plus loin. Le juge d'instruction yerra-tt, yenna-as ruḥ ad truḥeḍ, contrôle judiciaire. Lwali, asmi-s le procureur-agi as-iqqar xaṭi, donc acu nettraǧu-t? Ay atmaten, le 13/7, ass-agi ad tɛeddi. Tagi d la dictature. C'est-à-dire, mačči s lqanun i xeddmen, xeddmen s tilifu. Amek le juge iserreḥ-as, le procureur ad tt-id-yerr? Il va aller encore plus loin. C'est-à-dire, d axxam n yemma-s. C'est-à-dire, mačči d taktabt. Mačči d tiktabin anda yella le code pénal, neɣ le statut particulier, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini akk acu yellan akk. Mačči d leqwanen, ur leḥḥun ara s leqwanen wagi. Leḥḥun s iqerray-nsen i leḥḥun. Ccmayet. Donc, ad s-nini akk ugad yellan diɣen takit i tribunal ass-agi, ar Mira Meknac, ad ɣ-d-fken diɣ lexbar amek i s-teḍra. Aql-aɣ ssawḍen-aɣ entre le marteau et l'enclume. Dayen, ulac acu d-yeqqimen. Ad cekkireɣ akk les avocats yellan aux côtés des détenus kabyles, parmi eux Meqqran Ayt Lɛerbi, Qader Ḥewwali, Qasi Raḥem, Sufyan Dekkal, Bercic Wrida, Ɛwica Bexti, Ɛlili Yamina, Nasira Ḥedduc, Ḥeddad Ɛezdin, Lunas Kamal, Midani Yeḥya, Zubida Ɛessul, Ɛetman Bessalem. Wigi c'est les avocats ara yettazzalen. Ilaq ay atmaten ad nili ciṭuḥ reconnaissants. Ma yella wamek ad d-nejmeɛ ciṭuḥ umeṣruf, ad s-nceggeɛ cwiya umeṣruf. Xas slet-iyi-d axir-awen, acu wen-d-qqareɣ. D ṣṣeḥ, ad azzlen baṭel, mi ciṭuḥ yella, ciṭuḥ quand même, ilaq ad ten-nɛawen cwiya. Ahat akka ad d-nernu d'autres avocats. Xaṭer nutni, arraw n leḥram, twalam ɣef Ɛmiruc, colonel Ɛmiruc, ɣef mmi-s n Ɛmiruc, acu xedmen? 40 neɣ 50 avocats i déposen plainte fell-as. Nekni, acḥal les avocats nesɛa i tmurt taqbaylit? Alors, acḥal yettkafaḥen fell-aneɣ? Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10, 11, 12, 13 les avocats. Alors, deg Iɛeẓẓugen kan, mi d aɛerbuben akk, ah. Deg Iɛeẓẓugen kan, zemreɣ ad kkseɣ akk iɛerbuben-nni, ad d-hedreɣ kan les Kabyles i yellan avocats deg Iɛeẓẓugen kan, la ville d'Azazga weḥd-s, ahat wwḍen 200. Anda akka tellam akk? Ar Larebɛa kif kif. Di Bgayet kif kif. Acḥal n Leqbayel? Bon, iɛerbuben-nni ur neḥwaǧ ara aɛiwen. Donc wigi, ilaq ad sen-nerr tajmilt tameqqrant. Ad ten-id-ɛawdeɣ, Ayt Lɛerbi Meqqran, Qader Ḥwali, Qasi Raḥem, Sufyan Dekkal, Bercic Wrida, Ɛwica Bexti, Ɛlili Yamina, Nasira Ḥedduc, Ḥeddad Ɛezdin, Lwennas Kamal, Midani Yeḥya, Zubida Ɛsul, Ɛetman Bessalem. Wigi ad sen-iniɣ ad d-fken akk anda sɛan les bureaux, akk kunwi a Leqbayel, kra n win yesɛan aproblème ad iruḥ ar ɣur-sen. Ula ad truḥ ad txellṣeḍ aɛerbub, neɣ ad txellṣeḍ KDS, qui ne vient pas défendre ses frères, ruḥ ar wigi, efk-asen axir a wigi. Voilà, d ayagi nezmer ad d-nini, tanemmirt-nwen, ad nerǧu diɣ acu ara d-inin, si ar ticki, aḥuddu aḥunu fell-awen. Je vous souhaite un bon après-midi. Nekkni, aytmaten d ageffur, ẓriɣ kunwi dinna tewwam d iṭij, aman ulac. Nekk ad ḍseɣ ɣef yiwet n lḥaǧa. La capitale ulac aman. La capitale yeččuren d lpitrul, la capitale i d-yettawin kada wa kada ibariyen n lpitrul znuzun ar lxareǧ, lgaz, din Ṛebbi-nsen, la capitale ur tesɛi ara aman. A lebḥer annect leɛǧeb zdat-sen. La capitale ur tesɛi ara aman. Awer tekkrem, ddeɛwessu n tmurt taqbaylit ara tawim. A les Algérois, ddeɛwessu n tmurt taqbaylit. U mazal, mačči d aman kan. Mazal, mazal tremblement de terre, mazal. Ẓram ad txellṣem ɣef tmurt taqbaylit. Mazal ad teččem tiɣrit tafuḥant. Kra n win yellan d aqbayli, surtout, neɣ d aɛerbub, izedɣen di Alger, yekkat ɣef teqbaylit, neɣ ixdem, yerra, akken i qqaren, wwet alibuḍ-is ɣef uqerru n uqbayli, ad ixelleṣ. Ad txellṣem. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.